Ntaus pob tes na, sab tag na. Ntxim kawg na. Tsiab 30 na, tsiab 30 ces tuaj ntaus pob li no thiab, cov pov pob los pov pob puag tod thiab ne. No yog peb lub zos nkaus xwb ne. Tsawg tsawg thiab ces tsis muaj coob na. Txhob dhia mog, tsuas ib tug nyob ntawd mas txhob dhia mog. Thaum twg tus ntawd tau ib teg mas tus ib mam los ceev ceev no. Ntuj nyob ntuj puag saud, yus nrog yus tsis kob xwb a. Ua yog. Tag ntawd poob peb, poob rau lub na. Tag peb no poob peb lub. Cov niam tsev yuav twv nrog thiab no na. Hauv ne cov niam tsev tuaj ntaus ib tshav thiab thiaj lom zem os. Ua yog, ntau thiab. Ua yog, poob yim lub tag nrad. Ntawm no yog cov tub ntxhais hluas na. Peb lub zos tsawg tsawg ces muaj ob peb tug yog tub ntxhais thiab li no xwb ne. Tsis lom zem li, lam yog ib tsoom tsiab 30 xwb tsis lom zem li na.